ahamba maktada story collection gi maikaidagi miyamai kongnona khongido khurumjari ngasi May tarik kumanga ingagi mapani pamba nidokaba numiki rasi phon hoji rasi 32 gi phon sandongna pajari mes rasi ahambada mes rasi leiramba ayet apansing ayupung mapan ga makhaidagi matungdadi kokhragani wakhal loksing thoklagani lanthum tansimba ngamlagani paknaba machuna sana machu pangnai aduga paknaba maikaina mama maikai pangnai mathangda birsarasi daw kaya yakhiroi thabang ningthina pangthokpa ngamdaba awana apan arakna hema numini seksimbiu paknaba machuna angauba machu aduga paknaba maikaina makha maikai pangnai mathangda mithun rasi tawgadaba maroiba thabaksing ayuk pung mapan makai phawbagi manungda tawbi horo mai pakani adubu masigi matungdadi kanadabana hengani paknaba machuna hanggapan machu aduga paknaba maikaina mamang maikaini mathangda karkar rasi ayuk pung mapan makai gi matungdagi afaba matam langlani tawruba thabak mai pakpa kanaba phangba hajang nungaiba oigani paknaba machuna kem machu aduga paknaba maikaina makha maikaini mathangda singarasi mamangi numita laikhiba daw makha khara ayupung mapan makai phawba leiri masigi matungdagidi thabak thoramda apanbane hengadauri paknaba machuna sana machu aduga paknaba maikaina makha makai paknai mathangda kaina rasi laibok phaba numit oirani leiramba ye apansing ayupung mapan makhaidagi koklani acha thak leitegi pot phangani paknaba machuna sanglap tawba machu lupa machu angauba aduga paknaba maikaina awang amasung singkhai paknai mathangda tula rasi leiramba daw hantharagle khudong chadaba kaya mayoknagani sen hena jatkani thabaki kanaba mai phangloi paknaba machuna higong amadi lei machu toinana maning maikai mathangda birsik rasi kanabata oiba yamna laibok phaba numit oiri masisu lanthum ningthina tansimba ngamgani thabang mai pakani paknaba machuna ngauba machu aduga paknaba maikaina makha maikai paknai mathangda dhanu rasi ayupung mapan makhai gi matungdagidi yamna phaba matam langlani achauba thaba paikhabada mai pakani angam mathongna chambigani paknaba machuna higong machu hangapa machu aduga paknaba maikaina mamang maikai paknai mathangda makar rasi amangata ye apan yami minasu yengsilli pungning langtaknaba thabakki mahei phangdaba oi cheksimbiu paknaba machuna wok thangnaba machu amadi angauba machu aduga paknaba maikaina makha maikai paknai mathakta kumbarasi ayupung mapan makhai phawba afaba matam oiri masigi matungdagidi khudongthiba miga mungnaba yaba woi aduna ngallingaida tawgadaba tahoro paknaba machuna higok machu paknaba maikaina makha maikai mathangda minarasi ngasi chu afabada oiba numini thabang mai pakpa jang nungaiba mingjat hengatpa nupa nupi motinaba oi paknaba machuna sanglap tawba machu paknai aduga paknaba maikaina mama maikai paknai mathakta pijariba machu sing asi sada set inbada natraga lumal oina sinabada kanaba phangbigani matang sida ngasigi rasi phon khanganjaba lusinjare amuka hana mayambu khurumjari।